akked Agriculture Montréal akked la scène kabyle heggan-awen-d yiwet n tmeɣra ifazen akked ucennay Bubker. Ass n ttlata, 31 di décembre, ɣef 10 n deg yiḍ di la salle de spectacle Le Château, i d-yuzgan di 6956 rue Saint-Denis di Montréal. Lɛecq-iw d leḥlal-iw, si zzin-i tasa, tin irebbu ufus-iw, yettlmul n Ibiza. Lɛecq-iw d I uḥerri n umkan d lbiɛ n les billets, tzemrem ad ten-id-tafem ɣer Coiffure Durtura, Restaurant Le Bel Air, Café Mon Village, Coiffure Zina, Les Trésors Sucrés, Pizza Time, Café Carrefour. Ḥlali ḥlali, ḥlali ḥlali, ḥlali ḥlali. Ẓriɣ-kem yemma tinna d tislit-inu. Ḥlali ḥlali. Mazal d isallen, tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem ɣer le 514 836 1515 neɣ le 514 224 45 97. Bla ma nettu ad s-nini tanemmirt i yakk les sponsors-nneɣ i yettekkin di tmeɣra-agi. Ttiɛad akked ucennay Bubker, i wakken ad temlil tasa d win turew, war ma yekkes lxiq akken ma nella. Gar-aneɣ.